Witajcie moi roztomili. Co rozgipci, zbliżamy się do końca roku. Już wnet będziemy sobie winszować, aby nowy rok był lepszy niż ten, jaki mamy. A tak jak kukum na sprawy polityczne w naszym kraju, to dochodzę do wniosku, że źle się dzieje. Źle się dzieje, bo Unia Europejska, którego my są częścią, robi wszystko, żeby nam obrzydzić siebie. Robi wszystko, żeby Europa stała się biedna, słabo i agenty ruskie siedzą w Brukseli. Nie w Warszawie, nie w Berlinie, nie w Pradze, ani w Budapeszcie, ale w Brukseli. I oni cały czas robią wszystko, aby zniszczyć Europę, a przede wszystkim jej potęga. Bez to powiem wam coś takiego. Czas z tym skończyć. Ale nie tak, tylko do taki jeden polityk o niemieckim nazwisku, a szczycący się, że jest epny Polak, że trzeba wystąpić z Unii. Nie da się wystąpić z Unii, bo jakby przyszło referendum co do czego, to większość Polaków będzie za tym, żeby w Unii zostać. Bez to trzeba się hajać o całkiem coś innego. Nie o wyjście z Unii Europejskiej, ale o tym, żeby dać na hasło na swoich sztandarach: Unia tak, wypaczenia nie. Dzięki takim hasłom zlikwidowano poprzedni socjalizm w Rzeczpospolitej, bo on brzmiał: socjalizm tak, wypaczenia nie. Więc pamiętajcie sobie, Unia tak, wypaczenia nie. A tak poza tym, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Niech mu się da aż jako mnie, albo jeszcze lepiej, a może jeszcze pora lepiej. No i żeby ten rok nie był gorszy, ale lepszejszy. Co będą się darzyło mnie, wam wszystkim. No to do już zaś. Z pomboczkiem.